Алматы телеарнасы жаңа маусымда көрермендеріне жаңа туынды сұнбақ. Тамыздың 12-сі арна жұмының дайындаумен мелодрама, комедия жанрындағы сериалдың түсірілімі басталды. Кино туынды 10 бөлімнен тұрады және онда ауылдың тыныс-тіршілігі, жастар махаббаты көркем суреттелген. Басты рөлдерді Ақбота Нұр, Сейтмағамбет, Нұрболхан Шарапов, Дастен Шәкіров сынды танымал актерлер сомдайды. Мам, ау, мен кетсем, бұл үйге бір келін керек болады. Кеткен қалар. Сен неде отырсың?